Bujur. Hanyar ni imbah dari mana buhan pian? Dari Aceh. Sebelum dari Aceh, sebelum itu dari Surabaya. Eh, jangan gitu. Sebelumnya lagi dah. Apa ini? Ini apa nih? Ini adalah salah satu penghargaan kami. Kemarin kan kami mendapatkan Anugerah Komedi Indonesia yang keempat. Anugerah Komedi Tradisional. Anu, terpilih. Terpilih. Di RCTI. Weh. Tangan tekapit. Tekapit. Ah. Sama. Kita kapit. Sama, sama. Ikam, ikam belum, ikam belum. Mawarung, oi, kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi, kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hehehe. Ah, aduh, itu yang episode pertama semalam lah. Wah, kada baik pulang. Ah, kayak ini aja dah. Aku menghadapi berdua nih asa ngalih kata-kata kam. Bisa lucu buhannya. Kembali lagi kita di Warung Poros. Mulai ya sudah? Alhamdulillah, mulai sudah. Imbah ajan tadi sudah mulai padahal. Kada, kita di sini tadi pas sudah seberataan orang tuntungan, kita jua sudah sembahyangan jua tadi, alhamdulillah. Tinggi bujur, alhamdulillah. Tahu suara aku tadi jadi apa? Saya tahu ulun pian. Apa tadi? Imam lo. Oke. Mulai dah. Jadi buhannya kembali lagi kita di Warung Poros dan kali ini, nah, ini karena bintang tamunya nih geragas banar. Jadwal tuh amun kada cocok lawan buhannya kada mau datang. Imbahnya pulang, "Bang, hari ini jua kami podcast." Uma, jaku, kaya apa ini? Tapi luar biasa pang. Memang buhannya nih membanggakan. Beri tepuk tangan dulu untuk Padil dan Sahril. Terbalik, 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 terbalik. Padil dan Sahril. Nah, gitu. Padil, Sahril. Sahril. Wajar aja aku berkacamata. Heeh. Woi, ini Padil. Nah. Masya Allah. Padahal kada ada kacanya. Ada, kada ada matanya. Ada. Sekali itu otaknya. Oh, jangan tapi lucu gitu. Santai. Maaf, maaf. Mulai, mulai lah perang gimmick mulai. Oke. Namanya juga komedo. Komedi, komedi, komedi. Oke, ini bubuhan ikam nih datang ke sini bapan? Nah, ya kami ini, Bang lah, nang ngarannya banyak jobnya lah. Aduh. Boleh sombong. Hanya pemula. Ada sih handak ngopi-ngopi santai-santai. Oh, handak ngopi-ngopi, handak santai-santai. Karena ulun sini handak terdapat jua lawan host ulun yang idola ulun lawan idolakan lah. Jadi ulun belang sini kayak apa kabarnya bubuhan sidin nang luar biasa ini. Karena pernah prestasi tertinggi kami ada masuk Warung Poros ini. Mantap. Lewat Poros nah. Betul, betul. Di hati. Oh, kira jantungan. Aku bip lah kan tadi. Ada, ikam bapandir kayak itu, bos kami tahu lah, pina basah. Ikam jilat berataan. Maka biasanya pian manjilat jua. Aku mulai jadi. Padil lawan Sahril. Iya. Luar biasa kalau hadir malam hari ini. Aku handak sebelum kita mulai bapandiran-pandiran, aku handak batakun buhan ikam nih nah. Iya. Tentang bubuhan ikam nih apa gerang? Lawan jua buhan ikam nih tahulah kenapa jadi cucuk pentol telidi? Ada. Tadi Nah, bila wasi kada mungkin ya lah. Kada mungkin. Itu tadi itu dua pertanyaan. Ikam ini apa gerang ya? Yang kedua tuh Kenapa cucuk lu? Nah, pertanyaan yang mana gerang? Jawaban pertama tuh ikam ini apa gerang lo? Kami kada tahu jua nang apa ini apa. Itu jawaban yang pertama. Ya. Nah, luar biasa ternyata komedinya luar biasa. Ada dapatnya. Sangat seru atau perasaan kita aja? Apa sih kawan kamu gelitik di telinga? Sini telinga sini, Bang. Oh iya iya iya. Nah, Ril, Del, aku hanyar batamu buhan ikam nih mungkin beberapa hari yang lalu kita. Ya. Hanyar. Bujur lah. Hanyar banar. Mbah itu bubuhan ikam alhamdulillah kawa diundang walaupun kita kada sesuai jadwal perjanjian kita di awal. Nah, itu dia. Buhan ikam sibuk banar. Pian pun sibuk banar. Nah, aku handak batakun jua, apa gerang kesibukan buhan ikam saat ini nih? Jadi kayak ini kesibukan kami. Ya, ya, lanjut. Ya, silakan. Lanjut, lanjut. Lanjut, ya. Ya, yang tuha berdahulu. Yang tuha, ikam tuh. Ya. Nah, itu yang dulu. Eh, sidin. Jadi alhamdulillah kesibukan kami belakangan ini. Ya. Ini bahasa Indonesia apa bahasa Banjar ya kita nih? Kawa aja bahasa Indonesia, kawa bahasa Banjar, kawa bahasa daerah, kawa. Ladies and gentlemen, today how are you? Jangan ada bahasa Inggris, makan karing jua. Iya. Iya. Jadi kesibukan kita hari ini adalah sama halnya kesibukan oleh lawan siapa nih? Apa? Host, host. Host, host. Host. Kita nih jua jadi sama-sama bergerak di entertainment. Ya. Gitu. Nah, artinya bila orang merasa gelisah, bila orang merasa resah, bila orang merasa tak betah, nah, kami solusinya. Apa maksudnya itu? Maksudnya Aku di asa mendengar lirik madihin. Tapi bubuhan pian nih, Nah, tadi ada sebelum bubuhan pian lah nih aku nyambat yuk. Nah, bujur. Buhan ikam Buhan ikam aja gin. Nah, ikam. Buhan ikam nih kesibukannya bemadihin aja kah? Nah, Karena kita ini malah bergerak di dunia ekonomi kreatif. Nah, apa itu? Karena kita di entertain ini bergerak di 17 subsektor. Nah, kebetulan kami ini bergerak di seni pertunjukan. Seni pertunjukan. Seni pertunjukan itu bemadihin. Habis itu juga bisa ya, apa ya? Ya, bisa jadi Ya, ya kan apa sambat aja. Bisa jadi host. Ya, mic-nya di situ. Oh, iya, oke. Ya. Jadi host, bisa juga jadi apa lagi, Ril? Bisa jadi Podcaster jua. Karena kami ada jua mengikuti podcast. Boleh, boleh, boleh. Anu, promo boleh. Oh, boleh lah. Eh, boleh ya? Eh, bantu kami bip. Pokoknya kami, Ada, ada, ada. Pokoknya kami Kita saling mendukung. Iya. Belakangan ini kami konsepnya untuk mengatur bagaimana jadwal kami itu bisa menghasilkan cuan. Wah. Nah, terutama di entertain. Jadi misalnya madihin ini kurang payu, kita bergerak di bidang komedi. Nah. Oh, kadang ada kada payunya jua. Ah, karena kami ini orangnya munnya dibilang kada payu ya, tapi bila dipadahakan payu banar ya kayak gitu. Iya. Ada kemana siapa? Anu, kayak bujur banar tadi. Ada handak sambat payu ya? Oh, gitu. Tapi aku lihat memang bubuhan ikam nih, apa garang, apa nama grupnya tadi? Kalau kami nama grupnya Madihin Milenial. Madihin Milenial buhannya ai. Jadi kita bapinanduan. Iya. Nah, ini bubuhan Madihin Milenial nang rancak mahibur buhan pian. Nah. Jadi bubuhannya nih jua ulun udah dapat habar jua kada hanya mahibur nang di Banua aja. Jadi mahiburnya tuh sampai ke luar daerah Kalimantan Selatan, bujur lah? Bujur. Hanyar imbah dari mana buhan pian? Dari Aceh. Sebelum dari Aceh, sebelum itu dari Surabaya. Eh, jangan gitu. Sebelumnya lagi dong. Sebelumnya Malaysia. Anu, kawa lah buhannya. Di-stop aja. Ternyata ada mau dipancing. Ria di mana-mana. Jadi luar biasa itu, apa ibaratnya itu penghargaan dari buhan ikam yang selama ini berkarya. Akhirnya buhan ikam kawa menghibur sampai ke luar negeri ternyata. Alhamdulillah. Luar biasa Madihin Milenial nih. Aku bangga, aku bangga orang kayak buhan ikam nih berdua nih. Ulun bangga jua namanya. Nah, ini kan ibaratnya tuh ranah seni, ekonomi kreatif jua tadi dalam seni pertunjukan. Nah, nang dari bubuhan ikam sendiri nih, bubuhan ikam nih dapat apa aja dari bubuhan ikam tampil, apa-apa yang sudah kalian tampilakan di masyarakat nih? Apa tadi yang ikam dapatakan? Terutama yang saat ini kita, eh, bangun. Langsung guring. Bangun, kan? Mawarung itu urang bagadang. Ada guring, ya. Berarti kurang minum kan, eh? Lanjut, lanjut, lanjut. Haus kah? Iya, nah, oh, haus. Bapak ada mun haus. Anda ke sini handak ngopi. Adang, di sini ada tata caranya. Oh, ada tata caranya. Ada tekniknya. Tekniknya. Memanggil penghuni kami. Hai. Hah? Nah. Adang. Satu, dua, tiga. Nah. Ayo, Mas, kenapa tadi? Ada aku, lu masih terkajut. Masih terkajut. Masih terkajut. Ini ngarannya Amat. Amat banyak. Amat banyak. Ya, jadi keluarganya ada di luar negeri, ada jua nang di luar-luar daerah ada jua. Ngaran amat banyak, Bang, lah. Monggo, amat Belanda, amat Jerman, amat Paris. Ada. Waduh, amat gudang ada. Ada jua amat uyah, ada jua amat portal, ada. Amat cabut, ada amat salai, ada amat calak. Eh, kada bahabisan ngaran amat. Nah, ini pang amat apa tadi? Amat banyak. Nah, kalau aku minumnya pasti yang ini. Oh. Kada bemerek alias balum masuk iklannya. Mohon maaf, nah, ulun kan balum masuk jua iklan, ulun minum banyu putih. Tapi berasa leci. Bismillahirrahmanirrahim. Uma, nyaman sigar lah. Nyaman banar lah Warung Poros nih banyunya. Banyu putih aja berasa leci. Ikam apa tuh? Berasa artis. Weh. Luar biasa. Anu, kawa lah anu, editor kena muha nang ini disensor. Muhanya disensor. Ulun mulai resah sudah. Star syndrome banar nih, kan. Eh, kadang dulu. Iya, ini takunan-takunan tadi pulang lagi. Tapi kakak, iya, iya. Enak apa tadi ya? Apa yang buhan ikam sudah dapatkan selama ini? Nah, alhamdulillah selawas kami bergabung berdua ini di Madihin Milenial. Ya. Alhamdulillah kita menciptakan terobosan-terobosan di dalam seni budaya. Terobosan-terobosan lah. Iya, itu akan mengolah masyarakat, terutama generasi-generasi muda bisa tertarik dengan seni-seni tradisional kita. Dan itu alhamdulillah semakin ke sini makin ke sini, alhamdulillah, apa, respon dari masyarakat bagus. Oh, banyak ketuju. Banyak yang ketuju, sampai-sampai pencapaian kita tertinggi selain kita di Poros ini, Oh, iya. alhamdulillah kita membawa pencapaian tertinggi kita juga. Nah. Apa ini? Nah. Apa ini? Ini apa nih? Ini adalah salah satu penghargaan kami. Kemarin kan kami mendapatkan Anugerah Komedi Indonesia yang keempat. Anugerah Komedi Tradisional. Anu, terpilih. Terpilih. Di RCTI. Weh! Stasiun televisi swasta nasional. Nah, dan itu studio terbesar se-Asia Tenggara. Weh! Mantap. Kada boleh sombong. Kada boleh, kada boleh. Sama, ikam sombong jua. Hei, jangan tapi banyak ria. Buka dulu. Apa nih gelang nih? Ini editor harus mengkilat lah. Oh, iya. Tadi Amat sudah lah gitu lah. Pokoknya nih, pokoknya editor harus mengkilat, harus nyarak deh. We are the champion. Ini lagi. Inilah. Ya, ini dong. Nah, ya, ini maksudnya. Ya. Tangan tekapit. Tekapit. Sama. Kita kapit. Sama, sama. Ini kan belum, ini kan belum. Belum. Makanya, offset ampun ikam. Oke, ini apa nih? Nah, ini barut lah. Barut. Barut, pian. Ini salah satu pencapaian tertinggi jua untuk kada hanya kami, tapi aku minta rela menjapai nah. Kenapa ini beban komedi Indonesia? Menjapainya sudah bodoh. Gara-gara lain. Main. Alhamdulillah ini kami, apa ya lah? Persembahkan. Persembahkan. Ya, kalau nangis pulang. Nangis pulang. Ini masih nangis pulang. Nangis pulang. Nangis pulang. Kenapa, kenapa, kenapa? Nangis pulang masih dah. Kenapa? Kenapa, kenapa dia? Oh, tadi sih kamu lah. Itu kada kelihatan kamera, kada kelihatan kamera, kada kelihatan kamera. Jadi ini ada pencapaian tertinggi untuk kita, untuk bumi benua tercinta. Nah, di bidang komedi tradisional. Di bidang komedi tradisional. Berarti bubuhan kami yang terpilih selama berapa provinsi? Se-Indonesia ya. Se-Indonesia. Tuh. Dengan membawakan, kayak aja dulu. Kayak dulu. Ada aku mampir lu pilih. Apa, apa, apa? Karena kita membawakan Madihin kemarin tuh lah. Karena Madihin ini sudah juga, ya, sabar ya. Karena Madihin ini sudah, apa, mendapatkan warisan pusaka tak benda lah. Ya. Nah, jadi kami membawa Madihin di ranah nasional dan alhamdulillah masuk sebagai komedian terpilih dengan membawakan kesenian budaya Banjar. Berarti komedi tradisional kita itu kawa diakui urang, kawa dilihat urang, kawa dinikmati urang secara nasional, bahkan ikam, bahkan buhan ikam bakas ke Malaysia kalau. Nah, berarti sampai internasional. Alhamdulillah pun di Malaysia diakui orang karena Madihin ini fleksibel, Bang lah. Iya. Bisa acara apa aja. Nah, bisa acara seminar, perkawinan, atau catering ya lah. Iya. Asal jangan acara kematian. Bang, masa urang kematian ikam dang dadang dang dang dadang dang nyang dang dang dang. Kasian nang urang bertangisan. Nah, kematian ikam. Eh, jangan jua. Ikam langsung drop. Ikam gila apa gila ikam. Ini kada mungkin. Kada mungkin didahulukan gitu nah. Semangat lagi, Los. Ayo semangat. Oke, nah ini aku hendak baluncat pulang. Iya. Berarti ini nih salah satu penghargaan nang didapatkan buhan ikam aja kah di Kalimantan Selatan ini atau sebelumnya ada? Oh, bagus pancingannya. Karena kami ini termasuk junior, junior lah bisa dibilang kan. Dalam seni ada junior senior gak ini? Sebenarnya kada ada, Bang. Iya. Cuma kami menghormati nang tua. Iya. Yang sebelum satu apa orang itu. Yang sebenarnya sebelum kami ini mendapat anugerah komedian tradisional ini yang kita ikuti ini, jadi sebelum ini tahun 2023. 2023 juga alhamdulillah Kalimantan Selatan mendapatkan anugerah yang sama. Sama dapat jua. Anugerah komedi tradisional juga di bidang seni apa kemarin tuh? Seni tradisional juga. Japin carita. Japin carita. Japin carita. Japin carita itu Kanda Ramli Suryanaca. Oh, tapi itu Bang ai, iNews TV aja. Ramli, kau kalah. Eh, kada boleh sombong. Kada boleh gitu. Berarti sudah dua lah mendapatkan piala kayak ini. Dua dong, dua. Oh ya. Semalam kan kada tagur. Yang menonton. Terima kasih. Sampai situ aja bang menonton. Nah, berarti sudah dua kali. Berarti buhan kita nih dipikirkan orang jua soalnya di nasional tuh lah. Nah, pas banar karena pian menyambat dipikirkan. Nah, dengan adanya dua kali prestasi berturut-turut dari Kalimantan Selatan, kita kena di tanggal 14 Desember bang ada makan acara. Nah, acara apa teh? Wah, karena kita nih, apa namanya, berkomunitas lewat jalur Paski. Iya. Apa itu Paski? Nah, apa itu Paski? Persatuan Seniman Komedi Indomaret. Indonesia. Indonesia. Persatuan Seniman Komedi Indonesia. Hei, buhan ikam banyak mulai editor Kupang Big. Jangan nang itu. Ini Persatuan Seniman Komedi Indonesia yang mana menggalakkan seni-seniman komedi, terutama yang tradisional di daerah-daerahnya. Jadi alhamdulillah karena ini apresiasi tertinggi bagi Kalimantan Selatan mendapatkan dua kali berturut-turut piala anugerah komedi tradisional. Dan juga Anukom ini adalah prestasi tertinggi bagi komedian di tanah air. Betul. Maka diadakanlah syukuran lah, syukuran untuk mendapatkan ini dua kali sudah diadakanlah lomba festival komedi kemarin. Oh, berarti sudah terlaksana. Festival sudah, dan kita acara puncaknya malam penganugerahan komedian Banua di tanggal 14 Desember. Tanggal 14 Desember. Malam Minggu. Malam Minggu. Nah, malam Minggu dan juga di situ ada penampilan teater-teater komedi. Oh, teater komedi. Kalau kada salah pemainnya salah satunya ada Eke Morris. Nah, itu nah, yang MC Baringwar tuh. Paling bagus dong. Oh ya bujur, paling bagus. Iya, iya, iya. Baringwar kita tendang sini. Kan bisa bujur. Eke Morris itu. Aku diskusi ya tadi. Eke Morris itu MC yang berbakat. Iya. MC terkenal di Banjarbaru. Oh, kada Banjar, se-Kalimantan Selatan. Kada kawa dipungkiri lagi. Bujur, siapa nang kada tahu Eke Morris? Nah, siapa nang Banyak kada tahu. Raffi Ahmad. Ya, ada tahu. Karena bujuran kami pun apa Panutan. Idola banar lawan sidin. Iya, apalagi halus. Ini halusnya. Ada kehalusan. Kadang aku manggil Amat, Mat, wadai adalah. Ikam jangan tapi banyak memuji. Nah, kayak itu jadinya. Aku kan tanggal 14. Nah, kebetulan kita malam ini tanggal 14 Desember jua. Oh iya. Oh, berarti malam ini ta. Iya. Saya buhannya abut pencarian. Assalamualaikum. Abut pencarian. Jangan dulu. Belum, belum. Belum, belum. Kan kita tampilnya belum jam segitu. Oh iya kak. Masih ada waktunya. Masih ada lagi. Karena nang datang ini juga mungkin yang masih sempat hendak datang silakan datang. Bujur. Karena yang datang ini adalah komedian nasional yang sudah Bujur. Siapa teh? Buana. Salah satunya kita bocorkan dari yang nomor 3 dulu lah. Ah, boleh, boleh, boleh. Ada Pak Rudi Sipit. Pak Rudi Sipit. Oh, kau tahu? Yang rancak lawan Abang Komeng. Bujur. Iya, bujur. Ya. Beliau adalah guru pelawak se-Indonesia. Nah, habis itu pulang ada inisialnya. Main di balik layar tuh beliau jua. Bujur, bujur. Ada jua inisialnya Ceng Abdel. Ceng Abdel. Itu lengkap sudah, kada berinisial lagi. Itu sudah nama. Itu. Ceng Oh, itu nama. Abdel. Nah, ya itu pokoknya ya. Ceng Abdel jua datang. Ada sidin. Ada ketua umum Paski pusat. Pusat. Ada Pak Jarwo Kuat. Nah. Jarwo Kuat datang. Jarwo Kuat datang. Sidin nang gagah nang kaya muha Afgan tuh. Nang mana ya? Mana ya? Asa asli lo bini. Komedi. Komedi, oh, komedi. Komedi. Bujur. Bakacamata lo sidin jua. Oh iya bujur. Berarti rami banar tanggal 14 tuh kena. Oh, rami banar. Rami banar. Ini asbak aja adanya nah. Asbak aja. Aku amun ikam tamunya berokok, berokok. Oh, berarti menghormati tamu nih lah. Wih. Nah, ini adalah adab dahulu kan. Adab dahulu. Jangan asa-asa nyambat goblok lawan urang. Eh, itu nyambat. Hah? Itu menyambat. Kada boleh nyambat nang kaya itu. Oh, kada boleh. Ada Paman Es di muka. Mainan ikam gitu ah. Oke. Manusia boy, bukan nabi. Pang, pang gitu. Sudah begitu undang. Ya iya, berkata-kata. Apalagi jam seluruh orang. Minum dulu lah. Ampun urang, ampun urang. Ampun kawan. Tapi biasa menyading ini. Ini dong. Saya mohon. Itu ampun. Ampun aku. Aku nangkep aku. Lanjut. Iya. Jangan kada serius lalu. Iya, bapandiran tuh jangan lucu-lucu banar. Oke, oke. Katahuan urang kita lucu banar. Bang, rami ini kan rami. Jangan. Ini kan ada rami RCTI yang kami tampil. Oh, iya, iya, iya. Bahaya banar ikam nih. Rami ini, Bang, pada Iya, rami ini, Bang, rami ini, Bang. RCTI kami 4 menit jadi beri waktu. Ada lah di wawancara urang. Kada, kami tampil. Nah, kada melihatnya apa ini? Aku bukannya kada melihat. Ikam tahu aja TV ku di rumah rusak. Nah, ikam nih. Bujur, artinya nih. Ini mic-nya ada, ini mic-nya ada. Kenapa? Ada TV-nya rusak, otaknya rusak. Eh, jadi aku bekisah, aku bekisah. Jadi rumahku tuh Bang, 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 bang. Bang, jangan, bang. Kadang mancik dulu, ini nangis batis kah tajak ada. Kada. Apa tadi? Tanganku tegapit. Aku waktu ikam main, bubuhan ikam tampil, lawan dapat penganugerahan ini, aku ada di luar kota, di kampung, acara kawinan. Oh, nggih. Nah, itu kan hari apa buhan ikam tuh? Malam Jumat. Nah, aku lagi di jalan masih. Kada apa-apa. Yang penting artinya kan berkat doa. Ya, aku pasti mendoakan. Karena itu Bang Jalan, doakanlah kami. Inggih, sidin. Mbah. Langsung. Langsung. Lawan jua ikam ingat lah. Kita ini berataan mulai bawah. Bujur. Ramli. Ya, Pak. Bujur. Tapi Ramli itu mau sampai ini masih di bawah. Ah, itu karena memang guringnya di bawah. Oh, iya kan. Orangnya kalau betilam. Aku belampas. Eh, bujur. Ramli kesadakan terus mulai tadi. Aku handak betakun lawan buhan ikam. Iya. Ini kan buhan ikam dapat penghargaan sudah sampai sini, berjalan-jalan sudah sampai jauh. Ingatlah masih waktu bahari. Nang pertama kali tampil tuh dibari urang berapa? Padil dulu nah. Ya. Karena Padil paling anum. Bujur. Ikam handak tetitik banyu mata boleh jadi lah di sini. Kawa aja kami edit, pencitraan aja kami. Supaya rating naik, supaya rating naik, ya. Ya, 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 Dil. Jadi awal-awal memadihin itu sekitar tahun, ulun termasuk anum loh memadihin dari Bang Sarin sekitar tahun 2015-an. 2015. Awalnya itu kada dibayar, ya lah, awal mendapatkan duit dari madihin itu. Itu tampil di mana ikam kada dibayar tuh? Oh, karena tampil di sekolahan. Oh ya, kalau saya sambat sekolah, nama sekolahnya kada apa-apa. Ya, oke. Sampai mana tadi lah? Ya, tampil di sekolahan kada dibayar. Anu, oh ya, sudah ingat lah. Iya, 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 iya. Iya. Kalau sama pakai tambahan. Nah, jadi di 75.000 awal-awal dapat duit dari madihin. Di sekolahan itu jua kada? Kada, kada. Di lain lagi. Di pengantinan orang, kada lucu. 75.000, tapi kan belajar. Belajar. Siapa melajari ikam dah pertama kali dah? Untuk pertama kalinya kan ini dari awal melihat madihin dulu ya, kan, melihat pertama dari Soanang Ian. Itu mah sebulan yang berkisah ya. Soanang Ian. Nang sidin rancak di TV lokal jua. TV lokal jua. Habis itu melihat maestro madihin kita. Nggih, almarhum. Nggih, Abah Haji Antarala. Habis itu pulang belajar bujur-bujur ulun lawan Abah Haji Anang Sahrani. Ya, nah, sidin nang bujur-bujur belajar ulun. Nggih. Lawan jua almarhum Haji Jumairi, Abahnya Said Jola. Nah, ya, itu yang buhan Barabai. Inggih, bujur. Ya. Nah, kalau Bang Ariel? Belum, belum tuntung. Udah bisa-bisa tuh. 75.000 di pengantenan. Tuh gen Bang ai kada lucu, kada apa-apa. Awal aku gen bahari ma-MC. Wah, ma-MC aku ini. Soalnya tamu belum datangan. Aku kesubuhan datang. Acara jam? 6. Aku datang jam 5 imbah subuh. Langsung tuh kau merasakan. Kada, masalahnya aku dari jauh melihat orang pina rame. Saya bulik dari langgar. Imbah subuh. Iya, makanya. Nah, ikam Bang Rel. Kalau nya ulun. Ya, luar biasa ini, Bang, perjalanan. Belum. Belum. Ikam kasihan inya. Ini paling kenapa dilingsak nah patungnya. Ih, kenapa muanya? Ini kayaknya pinanya kada enak lagi buhan Poros undang kita. Eh, kada ada. Kada serius lalu aja. Waduh, di sini ini kita berkisahan. Serius boleh. Sudah, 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 jangan. Anu, kau mati lampu lah. Ini kan serius lanjuran nih. Jadi itu, Bang, itu ulun dapat honor pertama kali itu terima kasih dari guru. Terima kasih. Itu guru bakas sekolahan ikam jua kah? Guru bakas sekolahan. Kada ada guru tuh bakas nih lah. Kada ada guru tuh bakas. Guru bahari. Guru bahari. Nah, ya, guru bahari. Guru bahari. Bakas sekolahan ikam. Lain, lain, lain bakas sekolahan tuh. Sekolahan tuh kan ada bakasnya ya. Ya, ujar. Tambah tuh, Bang, sekolahan tuh guru nang ada di sekolahan. Masalah bakas dulu, masalah bakas kayak apa tadi? Masalah bakas itu, jadi guru nang apa tuh? Jujur aja aku tadi kayak ini aja. Guru yang melajari bahari di sekolahan. Nah, gitu. Kayak itu. Ya. Guru nang melajari bahari waktu di sekolahan. Nah, itu. Dan bukan bakas. Dan bukan bakas. Nah, itu tuh. Terima kasih, Suhu. Lanjut berkisah. Terima kasih, terima kasih. Jadi dulu tuh acara apa namanya? Lain acara sebelum lelang. Perpisahan. Sebelum perpisahan. Perpisahan. Sebelum perpisahan dulu tuh anu, milad pondok, milad pondok. Kada, sebelum itu, sebelum itu lagi. Anu, itu yang pertama banar. Ini yang pertama banar. Kawa lah bakalahi dahulu. Pertama banar ini acara PIK remaja, PIK R. Oh, PIK R. Nah, PIK R remaja yang membahas tentang kesehatan reproduksi segala macam. Kami dokter cilik loh. Iya, bujur. Nah, itu tuh kami tampil madihin dikarangakan waktu itu masih bercatatan. Kita belajar itu kada langsung. Apa itu tingkatannya sekolahnya tuh? Tingkatan madrasah aliyah dulu tuh. MA berarti lah. MA, cuma ulun waktu itu masih apa, sanawiyah. Oh, masih sanawiyah. SMP. Bakas sekolah. Inya main di MA. Tapi masih MTS. Iya. Kayak apa nih kisahnya nih? Aku asa mabuau kan jadinya. Kita pandiran berdua aja. Makanya. Apa, apa, apa? Ini talentnya, talentnya kan ulun. Nah, iya. Bukan pikirnya kan buhan nang senior-senior. Oh, ya kayak itu tuh. Eh, bakas jua nih. Nah, itu awalnya terima kasih. Limbah itu diundang ke Martapura. Adang, terima kasih. Terima kasih dari Dimakani jua lah. Dapat. Alhamdulillah dulu tuh lain nasi kotak pang bahari itu lah. Apa teh? Nasi bapiring. Oh, nasi bapiring bahari kan basurungan. Bujur, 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 bujur. Jadi itu upahnya, tapi alhamdulillah dengan itu ada pengalaman sudah ibaratnya tampil perdana lah waktu itu. Oh, tapi itu salah satu pengalaman jua lah. Salah satu pengalaman. Setelah itu yang keduanya baru dibayar 20.000. Oh. Padil 75. Tahun berapa, Dil? 2015 itu. Wajar. Ulun 2008. Nah, kada wajar 20.000 gancang. Tapi gancang 20.000 2008. Iya, 2008 tuh. Sama aja 75.000 ulun. Aku sekolah basangu kelas 3 SMA masih 5.000. Nah? 3 hari. Ada, tahun berapa? Tahun berapa? 2004 aku. Nah, oh, gancang banar. Gancang banar. Gancang pada 20.000 tadi. Sama 75 ulun semalam. Eh, aku SD 500 rupiah. Tapi tahun berapa? Saminggu mulai 96 sampai 2000. Nggih. Aku 4 tahun jua sekolah SD. Habis pian lulus, nah kapan pian mulai MC ini, Bang? Kenapa aku yang diwawancarai? Oh, gitu. Awas. Oh, iya, iya. Ikam tadi banyak melajari. Ikam pang siapa melajari? Alhamdulillah untuk guru bamadihin lah, yang awal-awal tuh memang otodidak belajar dulu kan melihat dari almarhum John Tralala. Jadi bersambatan lawan kakawanan. Jadi kada melajari dulu tuh sampai 2011 belajar lawan Suanang Ian jua. Oh, 2011. Limbah itu 2016 belajar lawan Guru Anang Syarani. Ana bana. Limbah itu 2017 ke atas lawan almarhum John Tralala. Oh, iya. Inggih. Berarti banyak jua yang melajari lah. Alhamdulillah. Bubuhan maestro, bubuhan kita. Sawat-sawat aja tuh untuk mengambil dan menimba ilmu lawan bubuhan maestro sidin. Alhamdulillah. Nah, ini kan perjalanan buhan ikam bemadihin sampai akhirnya mendapatkan penghargaan. Adalah nang kisah-kisah menarik. Kalau tadi kan sedih-sedihnya nih. Oke. Nang menarik menurut buhan ikam. Anu, Sahril dulu. Tapi sebelum Sahril menjawab, kita lihat yang ada nih. Nah. Oi, buannya, buan pian nang handak baiklan di Warung Poros, bisa langsung aja hubungi nomor nang ada di bawah ini. Imbah itu jua, buan pian jua kawa baiklan di Poros Kalimantan, media terpercaya, pastinya Poros Kalimantan. Oke. Oh. Nah, buannya. Nah. Mudah-mudahan ai masuk pulang iklan yang lain lah. Oh, iklan ya tadi tuh? Iklan. Oh, iya, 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 iya. Ya, anu, meranjau lah dulu. Memancing dulu ya, Pak. Padahal, siapa kan masuk? Kan di sini kawa aja masuk produk kah, makanan kah. Bujuran, Bang? Bujuran kah, handak masuk kah ikam? Ambil, Bang, Andi ke rumah lo kita belikan. Ambil ada. Tapi nggak kita andak apa? Ada kawa, itu maksudnya brand kita sorangan. Oh, iya. Oh, yang produk-produk handak masuk boleh. Apa gerang handak masukkan? Apa sih tadi? Handak masukkan diri sendiri. Ayo, ayo, ayo. Masih berusaha lah meruntuhkan kawan. Ceritanya tadi. Ya, untuk pengalaman yang menarik, salah satunya itu adalah yang lucu-lucu aja lah. Itu waktu ulun bamadihin lawan sang legenda partnernya almarhum John Tralala, Kak Anang Ganjil. Kak Anang, ya. Nah, waktu ulun berdua lawan sidin, tampil di pengantinan. Jauh lah. Di waktu itu. Oh, iya, iya. Tapi, apa namanya, di sana itu saking ramenya musik dangdut. Jadi ulun lawan Anang Ganjil nih, apa namanya, tiba-tiba madihin masuk. Lalu orang handak badangdutan, nah kan terjeda tuh. Terjeda tuh kan. Jadi kami bamadihin Anang Ganjil, orang masih handak badangdutan. Lalu sampai baanuan di bawah nih, di bawah panggung. Baanuannya apa? Baanuan apa? Baanuan di bawah panggungnya apa? Baanuan tuh maksudnya berdebat. Oh, iya, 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 iya. Sikung handak berdebat lah. Sikung handak badangdutan, sikung handak bamadihinan, kada apa-apa, karena kan dari tuan rumah handak madihin jua. Iya, iya, iya. Sajatah buhan ikam tampil jua di situ. Sampai di sana tuh nih, apa namanya, diancam bubuhannya. Anu, tapi diamanakan sudah. Diancam ke artis? Diancam, artinya, ayo, ini badangdutan aja rame ya. Oh, tapi kan macam nang bakacak kada. Kada, kada, kada. Tapi makanya kan itu mengeluarkan Balum, kisahnya belum sampai di situ. Belum sampai punchline-nya lagi. Oh, ini habis cakra jua. Ada aja tuh. Iya. Jadi imbah sudah dianuakan, soalnya di ujung sana pulang abut. Eh, apa? Sidin, buhan sidin mengeluarkan lading. Sat, gitu lah. Lalu kami nang pucat di atas panggung, madihin kada jar kami nih. Jadi Ka Anang kita bahinip aja gin jar kami. Jadi tunggu tuan rumah. Nah, limbah itu didamai-damaiakan, tapi penonton sudah ibaratnya sudah hampir jingga-jingga. Ricuh, sudah anu dah lah. Sudah down dah, down. Sudah rame dah. Jadi anunya lah. Tarusakan aja Ka Anang anu nih, ibaratnya kita menunaikan hajat aja lagi. Ya. Nah, jadi itu salah satu pengalaman yang menarik di kehidupan ulun tuh. Tapi itu sedih jua sebenarnya lah. Ya. Sedih. Tapi sempat kada pian diancam kayak, nah, yang ikam ditarik orang. Ada. Kayak di anu, di kayak ini lah. Alhamdulillah. Ada, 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 ada. Nah, kayak mana ini kayak aja gitu di kayak mana? Nah, suah nang gini nah. Nah, hanyar am nah. Aku diajak pulang nang kayak itu tadi. Ya, oke, oke, ya, ya, ya. Oke, nyar paham. Nah, si anu lah. Berarti tampil sawat kena ancam jua. Sawat kena ancam. Ngeri jua lah. Mungkin itu ya pengalaman. Perjalanan, perjalanan pengalaman ya Allah. Nah, itu. Nah, kalau ikam Bang Del, Ulun kali yang lucu, yang ibarat menarik banar lah. Yang menarik banar sebenarnya kada beratan menarik pang lah. Ya. Cuman ini kisah tadi pang sebenarnya bisa dikisahkan kesedihan tapi menarik menurut ulun. Ya. Jadi waktu itu ulun tahun, lupa kada ingat ulun tanggalnya. Cuman lawan si Arif. Arif Putra. Ya. Nah, partner ikam jua. Partner ulun jua. Saya lawan Arif. Iya. Kami pulang berdua Arif. Jadi madihin milenial nih. Sebenarnya ulun Arif. Nah, ada personil lain lagi. Awalnya itu kan ulun lawan Arif. Ya. Tapi Arif ini kada handak bisi grup. Tapi ulun handak bisi grup, ulun ulah lah madihin milenial. Nah, kawan-kawan ini Arif. Oh, ini sejarahnya lah. Sejarahnya. Mantap jua. Itu sejarahnya. Lalu datanglah, datanglah, datanglah Syahril. Datanglah si masuk, Syahril. Bakaran Syahril. Digesernya Arif. Ini kisah menarik jua nih. Nih, digesernya si Arif. Masuk si, nah ini. Yang ini. Lalu ini rancak berdua. Nah, pertanyaannya tadi kan karena yang menarik kalau, nah, lawan Arif dulu ulun itu di mana? Cuman bemalam ai, Bang ai. Bemalam yang kebetulan waktu itu musim katam urang. Guring jua urang, handak guring di rumah ini kah atau handak di muka? Oh, ditawari. Tawari. Tempat guringan. Di rumah ini, sini rumah pengantin. Nyaman, Bang, ada sangat nyaman. Padaringannya nih. Padaringannya, tapi kada kawa guring melandau. Ah, yang di rumah pengantin. Karena orang subuh mengawah dah. Mengawah urang. Ka muka kawa di sini kan santai. Jadi kami lawan Arif sebarang aja, jar rumahnya pina buruk aja. Buruk aja. Tapi masih layak lah didiami. Iya. Mana buruknya rumah ikam? Ya. Jangan bamain anu rumah. Saburuk-buruknya rumah ulun, masih ada rumah. Buhannya jangan diumpatin nanti lah. Ini banyak ading-ading melihat mah. Bully terus buhannya nih. Kada ading ini begayaan karena sudah akrab. Nah, akrab. Bakawan. Jadi, makanya kami guringnya di situ. Sakalinya kindai banih. Kindai banih itu tempatnya itu tumpukan banih. Ya. Guring di situ. Di muka. Di higa ini kindai banih. Ya. Nah, kindai banih. Ini buhannya kada tahu. Nah, buhannya kada tahu nih gambarnya. Nah, itu. Nah, ulun guring di sini ada ya. Arif berdua. Ya. Tak, tak. Kada ada orang, aman masih. Subuh amang-amang pengawal naik ke rumah itu. Pakai batis bepalit-palit sampai banih. Ya. Nah, berikit di hambal, kemiangan kami berdua. Kemiangan. Kemiangan. Nah, jadi gitu, jadi kemiangan kami. Tuh semalaman kami kada beguringan Arif. Arif handak ke WC pulang. Kada ada WC. Disuruhnya Arif betakai di anu, di kolam, kolam iwak. Di kolam iwak itu makanya kada ada anu. Ada tambak. Ah, tambak, tapi kada ada jambannya. Jadi udah nang kayak ini, kada ada pelindung, udah kayak ini Bang Arif. Malam. Siang. Jadi urang kali melihat ketika kita. Iya, tapi urang sudah biasa. Tapi urang biasa, biasa, inggih. Daerah yang melakukan tak biasa. Ah, kali kan jangan. Kada sama, tapi jauh lah dari Banjar. Daerah-daerah Banjarmasin jua, tapi di ujung. Oh ya, tahu, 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 tahu. Pokoknya, nah itulah pokoknya. Paham aja di ujung-ujung tuh. Nah, gitu, gitu, Bang. Iya. Lawan sebuting yang menarik. Awal-awal pesawat ulun. Weh, ini tulak ke Jakarta dulu tuh. Weh. Bujuran, bujuran. Ini bujuran, Bang. Awal-awal pesawat nang ngaran urang kampung lah. Experience loh, urang. Nah, urang kampung jangankan naik pesawat, naik mobil aja muntah. Nah, naik pesawat. Dapat angin AC ya dah. Nah, naik pesawat, take off apa bahasanya tuh? Take off, ya. Nah, naik pesawat takutan pingkut ke salawar Sahril. Rel aja loh, ulun kira Sahril ini mana? Oh, berdua, pas berdua. Berdua. Itu emang pertama kali juga. Ulun sudah beberapa kali. Oh iya. Berapa kali dah, artinya. Sombong lah. Ulun takutan gitu loh. Siapa Sahril pingkut ke kepala aku takutan. Udah masih takutan lah. Ikam kegancangan. Nah, itu aku bingung, buhan ikam naik pesawat bisa takutan ikam, Del? Kada, wahini kada lagi. Wahini kada lagi. Tapi awal-awal memang takutan. Dasar takutan. Awal-awal memang takutan. Nah, buhan ikam lanjut jadi penerbangan. Woi. Masuk, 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 masuk. Masuk. Ngomong-ngomong tadi banyak banget kisahnya ternyata. Aku nih, ikam nang kayak itu, aku kaingatan di mana gitu nah. Ada. Nah, ini. Ah, mungkin bisa. Kada usah diedit gin, ada dasar bandanya di dalam. Oh. Gatal. Tapi Bang Asin ini kira-kira sulap bujuran karena sidin ini magician jua. Bujur. Nah, itu pang. Nah, ini kita tunggu sulap-sulap sidin. Memang sidin ini multiplayer, Bang. Multi talent. Oh, multi talent. Kada ada. Kita kada boleh. Ini kita sulapakan dulu. Kita harus mengedukasi. Bujur. Oke, bujur. Nah, ini kan ada bintang nih. Ini ada bintang nih. Nah, ini ada bintang jua. Kawa di-zoom lah. Kawa di-zoom lah tadi. Kawa, kawa mana lah ada bintangnya? Bintangnya muncul lah. Muncul. Lagi lah, muncul lagi lah. Weh. Inilah pemirsa pembodohan publik. Dasar ada bintangnya. Dasar ada bintangnya. Itu keahlian kecepatan tangan. Wow. Nah, jadi pertanyaanku pulang tentang buhan ikam aja. Kada usah mengomentari aku ahlinya apa. Memang banyaklah pengalaman kita nang entertain ini lah. Bujur. Hibak, aku aja mun dikisahkan bisa tapancar banyu mata. Kisahkan, Bang. Jangan. Kebanyakan aku bekisah sudah. Nah, aku handak batakun. Ini kan kita nih di zaman nang sudah canggih banar, digital. Bujur, bujur. Aku melihat urang aja wahini sosial media be-upgrade terus. Nah, ada nang ke sini, ke sini, ke sini. Ya Allah. Bujur. Bahkan kita aja nang ibaratnya be-sosial media banyak nang tahunya ini, ini, ini aja. Kaya apa garang cara bubuhan ikam melestariakan tadi kesenian kita, menanggapi perkembangan zaman saat ini? Nah. Bujur, nah. Agar kesenian kita ini dikenal lebih dalam lagi oleh lebih luas lagi ya tadi. Nah, jadi untuk langkah kami, Bang lah, karena ini sudah apa jar urang, revolusi industri ya Allah. 5.0 sudah. 5.0 digital. Nah, digital sudah, apa-apa serba digital. Jadi peran kita sebagai pemuda untuk melestarikan kesenian budaya juga berperan penting. Nah, jadi kita pakailah digitalisasi untuk saat ini. Nah, kita konten kreator kah pakai seni budaya, kita olah konten-konten seni budaya lah ya Allah. Iya. Baik itu di Instagram, di YouTube ataupun di TikTok ya kalau. Nah, dan juga kami ada kolaborasi bemadihinnya. Jadi madihinnya kada cuma madihin aja. Jadi ada kolaborasi beatbox, Oh. ada madihin drumpad, madihin magic, juga ada madihin apa lagi? Dangdut. Ini dangdut. Madihin apa lagi, Ril? Banyak. Bekisah. Bekisah. Nah, banyak madihinnya. Oh, berarti kawa diinovasiakan, di-mix jar urang wahini ini kan bahasanya tuh. Iya, tanpa kita dicampur gitu. Meninggalkan kepakeman. Tanpa kita Tapi tidak meninggalkan kepakeman. Ya, karena memang kita harus melestarikan seni budaya kita itu dengan menebalkan akarnya juga, tapi juga tetap harus relevan dengan zaman wahini. Karena kekanakan wahini masuk budaya-budaya luar, budaya barat, budaya K-pop, budaya yang lainnya itu maulah budaya kita kan lambat laun jadi tergeser. Nah. Tinggal kayak apa kita mengkolaborasi itu, kita bagi lah ya kan. Betul. Yang ibaratnya untuk pakem kita, apa nama, kita tebali lagi pakemnya, kita ciptakan lagi pakem-pakem itu kita munculkan lagi. Terus tuh yang kolaborasi juga kita munculkan lagi sehingga yang pakemnya terangkat, kolaborasinya pun terangkat. Nah, berarti ini sama halnya nang kayak bubuhan ikam nih, ada harapannya jua kena ke depannya. Iya. Bujur. Bersinergi kah? Bujur. Iya. Adalah sudah ibaratnya pastinya handak ikam lakukan kena nih program-programnya nih. Nah, Siap. pas banar nih lah. Nah. Pas banar. Jadi Bang lah, kami insya Allah tahun 2025, tapi kada tahu bulan berapa, kami itu handak mengadakan tur 14 kabupaten kota. 14. Jadi ada 14 kabupaten. Nah, bujur. Kan di kita di Kalimantan Selatan 13 kabupaten kota. 13. Nah, satu kotanya itu kita adakan di Tambilahan. Tambilahan. Tambilahan itu di Riau. Riau tahu aku. Nah, banyak orang Banjar situ. Bujur, Banyak orang Banjar karena kami suah madihin di sana. Ah, acilku ada jua di Medan. Nah, itu Ada kampung Banjarnya jua. Bujur, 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 bujur. Karena tapi kita tadi membahas Tambilahan. Tambilahan, Riau. Ya. Riau. Nah, inggih. Jadi 14 kabupaten kota lah. Nah. Takajut aku tadi. Handak buka atlas sudah parak. Nah, Bang, jadi di situ sama kami suah madihin sana dan antusias orang dengan madihin Ah, sudah tinggi. Sudah pernah di situ. Sudah, sudah pernah, sudah pernah. Oh. Dulu tampil lawan Tommy Kaganangan di situ. Ya. Bang Tommy. Ya. Nah, jadi antusias terhadap madihin itu masyarakat di sana luar biasa jua. Karena kangen orang. Nah, bujur. Nah, Kebudayaan padatuan. Bujur. Ada harapan kami maulah show 14 kabupaten kota nang terakhirnya di Tambilahan. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan dan mudah-mudahan jua kita kawa bersinergi jua. Ya. MC-nya itu Eke Morris Rela. Bujur banar. Jangan kayak itu nah. Aku ni rancak sudah diharapkan orang tau lah. Nah. Semalam-semalam, Ki, kawa kami MC. Amin dua kada dihabarinya lagi. Ah. Itu kenapa, Bang? Kada apa-apa, aku ikhlas. Itu kan pian larang banar. Kada larang, aku kada pernah mengenai urang. Nah, tapi sudah aku kirim price listnya berapa. Tapi ulun, ada, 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 ada. Ulun tahu kalau sidin memang orangnya kada pernah low profile. Kada pernah melarangi. Kada pernah. Kada pernah melarang, selalu menampilkan kualitas kalau beliau. Ya. Ulun yakin banar sudah. Karena kita lah yang namanya di hidup di entertain, apalagi kita entertainnya entertain daerah lah bahasanya kan di sini nih. Kita lain entertain ibu kota. Nah, bujur. Itu. Nah, yang sudah ada manajer, ya Allah. Aku kada mambung ikam, kenapa ikam tambung? Tapi kita yakin dengan kualitas tadi, ada kuantitasnya jua pulang. Lawan jua kita kada pernah nang ibaratnya imbah acara lawan urang tuh, urang jara lawan kita. Nah. Baadab kita lawan urang. Nah, yang penting tuh kita di entertainmentnya adalah relasi, Bang. Bujur. Bujur, jadi harus baadab. Iya. Ilmu di atas daripada adab, gitu kah rasanya? Iya. Nah. Nih, adab. Kebalik, kebalik, kebalik. Mencari apa, Kak? Kebalik. Kebalik itu. Iya, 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 iya. Nah, itu penting banget. Kalau ikam, Bang Real, apanya tuh? Apakah sama lawan harapannya si Padil nih tadi? Ya, karena Cuman lain, berarti lain grup. Karena mungkin di sini yang paling marketingnya bagus ini adalah Padil di milenial ini. Cuma ulun ini fungsinya di Madihin Milenial adalah konseptor acara, konseptor performer. Jadi untuk apa, langkah-langkah selanjutnya ulun serahkan ke Padil, bagaimana Madihin Milenial ini dibawa, sementara ulun bagaimana menyesuaikan dengan job-job yang sudah diberikan. Nah, dan juga, Bang, kami karena di Madihin Milenial bertiga lah di dalamnya. Walaupun rancak berdua jua. Kalau tulang punggung apa, komedi itu Sahril. Ya. Nah, tulang punggung materi. Oh, berarti ada leader, ada Ada bahasa-bahasanya tuh. Ya. Bahasanya. Tulang punggung komedi. Nah, tulang punggung komedi Sahril. Sahril. Tulang punggung materi. Materi Arif. Karena Arif ini materinya paling tebal karena dia literasinya sangat kuat. Rancak, rancak viral jua tuh. Nah, rancak viral jua. Rancak viral. Nah. Yang nyanyi kan lagi ada viral juga. Nah. Arif siapa? Arif, Arif Putra, Arif Putra. Arif, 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 Arif. Sahril tulang punggung komedi, Arif tulang punggung materi. Nah, dan ini tulang belulang kami. Ah, maksudnya tapi inya kada keset lo. Bukan keset. Ini tulang rezeki kami di Padil. Nah, karena di dalam komedi itu kan pastinya kita ada leader, ada yang menimba ya Allah, ya, ada pengumpan, ada pengumpan, ada kesetnya. Ada jua kesetnya. Iya. Amun di buhan ikam tuh mah ada lah. Ya, kami ada. Siapa? Tapi kami itu kayak apa ya, saling Saling kena lawaknya kami ini tongkrongan. Tongkrongan. Jadi yang mana satu jadi keset, keset. Wah, satu jadi pelempar, pelempar. Berarti anu apa jurang candid aja kawa ya Allah. Inggih. Nah, kayak kita lagi nih, mana pandiran-pandiran kayak ini. Ternyata kita kawa nang aku kadang jadi keset. Tapi Bang Arul lebih rasuk pian, mana sama ini. Dasar lain kan. Rip, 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 kita pulang ke bahasa, Rip. Job masih di mana-mana. Ada apa ikam jobnya aja, isinya ada dah. Nah, ini aku betakun di luar ranah madihin, luar ranah. Dari buhan ikam berdua. Kan tadi keluarga pastinya bisi. Bujur. Ikam sudah berkeluarga kada? Ini kita kada bukan apa-apai, itu cuma betakun intimnya aja. Orang betakun keluarga. Sudah berkeluarga lah belum? Belum. Belum, mudahan-mudahan dapat keluarga pasangan. Keluarga ada, cuman bini belum. Oh ya, mudahan dapat pasangan segera ya Allah. Amin. Nah, Sahril. Ulun sudah baanak dua, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi buhannya ai lah, kita nang bakasanian. Nah, betul. Kayak Bang Adul semalam di episode sebelumnya itu apa, berkeahlian, memoto apa-apanya. Insya Allah itu ada penghasilan. Betul. Jadi yang namanya kita bakasanian, berkeahlian, apapun itu gawiannya, insya Allah bisa menghidupi kada hanya kita aja. Keluarga dapat jua ya kalau. Bujur, bujur, setuju. Bujur, setuju banar. Dari penghasilan ikam, gasan keluarga apa yang handak ikam capai? Oh, handak dicapai kah? Iya. Sambat aja, mudah-mudahan banyak yang mengaminakan. Amin. Handak menulakan kuitan bahaji dulu ya Allah. Amin. Nah, kuitan lengkap lah. Kada. Kira apa dak jok. Kada apa, sama jua aku. Ah, inggih. Mama ulun sudah badahulu. Ya. Jadi ubi. Ulun menyambat nang kayak ini karena ulun sudah berdamai. Ya, ulun sudah berdamai. Ya, sudah berdamai, kada apa-apa. Sudah berdamai ulun puluh-puluh tahun lah hanyar berdamai. Kada apa-apa. Nah, itu bentuk ulun sudah berdamai. Ya, tapi kada apa-apa tuh. Ikam sudah berdamai, akhirnya ikam kada terlalu sedih banar. Nah, jangan sedih-sedih banar dan mudah-mudahan sidin, sidin bangga mah tuh. Bujur. Dan mudah-mudahan apa nang ulun anak di TV sudah ya. Nah, mudah-mudahan aja jadi amal jariah gasan sidin. Berarti yang handak ikam tulangan haji abah. Abah. Tapi mama kan karena belum bahaji kawa jua haji badal. Ya, bujur. Nah, itu. Umroh. Umroh. Keluargaan handak kan handak jua. Mudah-mudahan kabul. Amin. Aminakan lah buhannya lah. Amin. Nah. Lu mengemis-kemis banar, aminakan berataan kan. Kada apa-apa, kita mudah-mudahan dilai nang menonton nih insya Allah kayak ibaratnya urang nang 40 aja menonton ya Allah. Tapi maaminakan. Bujur. Nah, kabul. Tapi syarat harus nonton sampai habis. Harus. Soalnya nih di ending videonya. 80.000. Target po, target po. Amin. Bayangkan, yo. Aduh, beban banar, beban banar. Tapi amin, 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 pokoknya amin. Ayolah, tolonglah kawan lah. Tolonglah. Demi keberlangsungan hidup kawan ulun lah. Berarti haji sekeluargaan atau baumrah sekeluargaan. Inggih. Mudah-mudahan kabul lah. Amin. Ikam. Apa ya? Gasan keluarga apa yang ikam capai nih? Ikam jangan tawa-tawa eh. Ikam kada apa nang agak anu. Aku berkeluarga jua sudah. Anak berdua. Anak sekolah dua. Sudah lah anak berdua. Sekolah, sekolah sudah alhamdulillah nang seikung. Berarti bangga anak melihat abah jadi artis. Kada pas bujurnya. Lebih ke galianan bang. Karena bujuran. Om jar anaknya. Anak saya kan sudah umur 7 tahun. Nih terus story nih, bujur lah. Om jar, ulun supan banget abah ulun kayak itu. Kada ada, malahnya bangga. Malahnya bangga karena inya masih kanakan masih halus belum berpikir secara sehat lagi. Iya, iya. Jadi bangga. Ganal aja langsung paham. Tapi kan bapak anak tuh Iya, iya, bujur. dia kadang ngeliat abah tuh hiburan. Iya. Bukannya aku kisah tuha lah, walaupun aku belum punya pasangan. Tapi memang kayak itu aku kadang melihat abahku juga begayaan lawan aku. Iya. Tapi abahku sudah meninggal juga. Ayo lanjut. Jadi bang tadi anu, Tapi kan lengkap sama sih. Oh, alhamdulillah lengkap. Abah mama. Alhamdulillah lengkap. Tapi lagi. Jangan, kan jangan. Kita doakan panjang umur. Maksudnya nyusul bahaji. Iya, nyusul bahaji. Ya minum dulu. Emang lu takutan mah bagian kiri. Kada banyak kalau bina orang sehari kan. Kada. Dia tahu aja bubuhannya seberataan kita nih bagaya. Kita nih gawiannya komedi, melawak, menghibur buhan pian. Pian kepikiran hutang, kepikiran angsuran apa-apa. Amun kada kayak kami bah hibur nang menanawa, batatawaan ya, Pak. Wah, baginya kepikiran ya. Baginya kepikiran. Tapi kita nih salah satu gasan amal kita jua menghibur orang ya Allah. Nah, Nah, ini bujur ya, artinya offset kenapa itu? Artinya memang Bang Al bujur ya tadi karena ujar guru-guru menghibur umat Rasulullah tuh ganal pahalanya. Bujur. Nah. Himung kita. Bujur. Ya Allah, ikam mulai 2000 berapa tadi madihin? 15. Aku mulai 2007. 2007. Pian 2008. Pian lah kira tahun berapa, Bang? Aku 89. Berarti 4 tahun bedanya lawan pian lah. Tapi sidin sebelum Masehi. Sejaman Fir'aun berarti. Sejaman Fir'aun. Ulun kah? Ulun 93. 93. 93. Oh, picikan aku bahari. Picikan aku bahari. Jajahan sidin bahari. Iya. Tadi kisah gasan keluarga apa yang dicapai? Gasan keluarga yang terpenting itu ini apa namanya? Ada keyakinan ulun ya kalau apabila kita manusia ini masih berusaha, kada mungkin Tuhan membiarkan begitu aja ya. Jadi apapun secara halal, walaupun saat ini ulun pribadi bergerak di bidang entertainment lo, tidak menutup kemungkinan di depan tuh kena jalannya bisa bermacam-macam. Bujur. Mungkin bisa berusaha, bisa berdagang, bisa masih di entertainment. Cuma untuk saat ini apapun yang di hadapan ini, ini pang ulun apa namanya gawi semaksimal mungkin. Ya. Jadi entah itu jadi entertainment ke mana atau ada peluang usaha bisnis lain. Bisnis lain. Bisnis lain. Bila ulun timbang-timbang itu masuk di akal dan apa namanya dompet ulun jua, kawa ulun gawi. Nah, mudah-mudahan itu nang menjadi masa depan keluarga ulun. Nah, artinya mengumpati jalan Tuhan lah. Iya, betul. Mudah-mudahan kawa jua beumrah sekeluarga. Amin. Ya Allah. Amin. Karena itu kan salah satu rukun jua dari kita kan pastinya. Nah, bujur. Karena bilanya bahaji ini lambat lawas banar lah. Nah, tapi mun mendaftar yang biasa. Nah, biasa, tapi kita kada tahu rezeki ya, kalau bisa jadi umroh, kalau pina ikam dapat MM-an duit nah, Masya Allah, tampil aja haji. Please banar, nah, amin akan lah. Ayo kam, hebat. Mun haji siapa yang haji iki ya misalkan tadi duit. Ya nih kalau Ya mudah nih aku jua. Tapi kita doakan mudah-mudahan apa-apa yang hendak kita capai, gasan keluarga, gasan kita, takabulakan, kabul hajat kita. Kan di rumah aja ya kalau. Iya, bujur. Nang di rumah aja hajatnya. Dan lakas lunas utangnya. Amin. Nang bisi cicilan, lunas cicilannya. Amin. Nang kada bisi rumah, bisi rumah. Amin. Nang bisi hutang lawan kawan, lakas dibayar. Ya, hutang aku kah? Iya. 2 juta bayar. Itu 2,5 tuh, utang 500 lawan aku. 2,5 utang. Nah, intinya gitu lah, Bang, lah, ya. Tapi kita pastinya kita salah satu apapun masalah beban komedian ini tanggung masing-masing padahal. Bujur. Bujur. Sebujurnya Tanggung masing-masing barataan, entah itu komedian ke mana, tanggung masing-masing jua. Urang kada tahu nang pelawak atau komedian atau penampil atau talent yang di atas panggung tuh banyak banget masalahnya. Bujur. Tanggal 25, treng ja bunyi HP ya Allah. Sekalinya anu, tagihan masuk. Tagihan masuk, angsuran kah bunyi. Bujur. Kada tahu urang, tapi yang namanya kita profesional, menghibur, menghibur tu pang. Nah, itu. Nah. Bujur jar ikam, Ki. Bujur jar pian lah, bujur jar pian. Oke, nah, baik. Sebelum mengakhiri perjumpaan kita. Ah, habis kah, Bang? Ikam merasa kah? 2 jam kita. 2 jam. Iya, iya. Maksudnya 2 jam. Oh, 2 jam gitu. Walaupun 2 jam, yang berasanya paling 5 menit, sisanya tet, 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 tet. Sensor, sensor berataan. Banyak sensor. Kada layak tayang. Oke, nah, pertanyaan aku gasan Padil lawan Sahril. Ya. Silahkan, satu kata dari pembicaraan kita hari ini. Satu kata lah. Rel. Sahril dulu, misalkan. Boleh kan? Satu kata, satu kata aja. Satu kata atau satu kalimat kah, Bang? Satu kata aja kah? Satu kata aja. Satu kata hari ini. Satu hari ini itu sudah dua kata. Ada satu kata. Satu. Asyik. Asik. Ulun terbaik. Nah, jadi buhannya ai, seorang talent, penampil, komedian dan lain-lainnya itu entertain ya seperti bubuhannya nih, asik dan juga terbaik. Terbaik, terbaik. Itu yang selalu yang kami ingin tampilkan di panggung. Kami tidak ingin membawakan luka dan duka untuk buhan pian. Yang penting buhan pian datang tertawa dan bahagia. Itulah tugas kami para penampil. Tepuk tangan untuk milenial, madihin milenial, dan sukses buat kawanan-kawan Paski. Bang Eki dan yang kena tampil. Sukses jua. Bujur. Ya. Yang kena tampil lah, mudah-mudahan tanggal 14 malam hari ini sukses, luar biasa. Sukses. Dan ingatakan yang Ultraman itu amun kawa di close up parutnya. Pokoknya banyak yang heboh-heboh. Iya, di pokoknya panggung. Ini kita anu nah. Nelpon teleponnya. Anu, Nelpon, ini nelpon dah. Bah, iya. Pian buat kami kah? Aku kan Ultraman. Oh, pian terabang lah. Aku terabang. Pian jangan kada ingat lah. Anu malam ini. Tanggal 14 malam minggu nih. Iya. Ya, sini pakai Ultraman, kita pakai. Bip lagi tuh. Merek terus. Oke, terima kasih, Sahril Padil. Dadah. Dadah. Di sana, di sana, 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 jalan dapur. Sana.